Ég horfði þessa mynd að verða þessa. Að byrja? Afsökið. Og það sem að það er engin hvítur pappír hér, þá þarf ég náttúrulega bara að teipa til að gera hann hvítan. Æ, þetta er gegnsætt teip. Það var ekkert annað að gera en að bjóða jólin velkomin í garð. Jólin er gengin í garð. Ég ætla ekki að nota límband. Við ætlum ekki að nota lím. Enginn verður ekki hvítur. Hátíð í bæ. Aðeins farið úrskeiðist. Tröndadegið er eitthvað aðeins að stríða mér hérna. Þetta gerst aldrei heima. Eins og pakkarnir, undir trénu. Þessi þetta lím í haukað á mér. Ó nei, hausin er dottinn von í. Og munnurinn er dottinn af. Æi! Gleðileg jól. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Oj! Sorry með barðið. Veistu ekkert hvað þú átt að gefa? Gefðu gjafir sem bjarga lífi barna. Sannar gjafir UNICEF. Sannargjafir.is